Kwa majina ni Pauline Kerubo, hapa ndio nyumbani. Mwenye ametukufia ni mama yetu, na tunaomba viongozi wale ambao tunaosikia mnapeana msaada kwa watu wengine, pia sisi tumeomba mtutembelee kwa roho safi ili tuweze tukamleta mama yetu kutoka huko Mojeli. Juu hatuna uwezo yoyote, hatuna mbele, hatuna nyuma, kwa sababu tumeuza kila kitu. Sasa imetufikia kikomo. Tunawaomba mahali ambapo mko mmesikia hii sauti yetu, tunawaomba mtuonekanie na mjitolee kwa kutusaidia ili tulete mama yetu kutoka huko Mojeli, tumpumzishe hapa nyumbani ili na sisi tupate amani, tumalize safari yake vyema. Safari ya kumlinda mama wakati tuligundua kwamba kuna ugonjwa imetukalia ngumu, tukajitahidi mahali tunawezavyo tukamshughulikia, lakini ikafika mahali tukaishiwa. Mama amekuwa akisumbuka na ugonjwa kwa miaka mingi, lakini Mungu ameona ampumzishe. Kupumzika kwake sasa hatuna amani moyoni kwa sababu tumemwacha huko Mojeli na sisi tuko hapa nyumbani. Thamani yetu ni tunataka mtusaidie viongozi vile umesikia, tumutoe huko tumulete nyumbani ili tupate amani. Sasa gharama yenye imetukalia ngumu ni bili ya hospitali ambayo iko 2.5. Hiyo yenye imetushinda kabisa, yenye tunaweza fanya 0.5 million. Iyo bwato moyo bugwanja naende okuniru neringaneri nigo twaboriri ngakora nche enamba nereye eyora tokonye gwetera asere ritoikere okorusia kwomongina Teresa ari tenweki enamba igere 07 11 35 08 50 07 11 35 08 50. Amariete koreta akoruku Dennis Mukai Muturi na aye ni umwana oito gamba nyokorume omoyo nyokorume osirete koranje twakuboririo icho tobwata okoboko erinde torore muna intu togokonyeka nanye morara PM koranje naye twakuboririe ochicho tobwata okoboko dinde na intu ntoroche gochibosiniko na kubwati tore Nyasaye na tokonye pen mumanyi no muntu tumanyete buyaga aiga nonye naye no manyete no boiri bwa igoro tore omongino oyo osirete musubati omino koranje oicho tobwata okoboko na intu nabo tokorora buya Nyasaye na toseseni emiri nyagara mariberera aye no mwana ominto no manyete kurumagana intu muna twakorire ensemo yokobwatisia abantu ba minto kende gionse keri konyara omukoranje na intu twakuboririe ochicho tobwatisie oyo ominta arama kwara akonyira abantu omogaka na intu rero tobwata okoboko ntugane tio gokonywa okuo koranje na intu twakuboririe icho tobwatisie iga twaboririe asama abera mange mono no gwanja kwa igoro mono Nyasaye abaseseni abakune chinkoro chieno mochi mubwata omogaka Peter Mukayo okoboko kurusika nere gusina gwene enkoro aganye naenda yakori akari mutu abana baye batwarire liberera ase chinkoro ime mono koranje twababoriri mocha ase njera y'ugwanya ari tangoro ku Janet Muramukaya oyo usirete mamu muntu gatosirete gafura atukwa na plan yange kufa egento tware gusaba abantu baminto abarai abasani abantu yensi yonsi abaina abasani hakito ukore na motokonya mototoro musigo yo tubwate no morito ono munasirete bili ya tiri ya igire 2.5 million. Ona sasa ulikonyana ndi twarigirie chinde chingaki chamagega twachandikire twonirie bintu ono munasirire chibesa chitakere chiakanwa mana go rusu mocha litomorende 2.5 million. Echio nchia senkeyo mwaka nyane familia twarigirie bono chiburete tugosaba biongozi bitokonye ase bali bakoruna barugo koboko bagokonya bache senkeyo batokonya egererende gosento murusi ali tomorende tuchakomweni ndubu atinjire ndi Mr. Nyanja tatiga tugusaba bamate abasani barugo kuberugo yabatokonya egere gosento lento mubirande chigandeta komenta munaroro chigandeta komenta okuno kukogani witu tugusaba abantu abananchi abiongozi elinde batokonya arusu ali mocheri alendo nanja sama dia Pauline Kerubo anonga oyo sirete mama kulingana muna mwaigure mama wabaire kagochandeka no borwaire bwenkoro twabere toko moshugurikera twaonirikere gento
tubwati motu tubwati magega ase eng'encho twetiganire korigia chibesa tomobweneri korende yaikire bono twaikeirwe omoerio nare gosaba abaraya buna twatebiwa abaraya baito buna twaigure mogokonya abanto bande twasabire ase enkoro ya ogwancha Nyasaye abakune naintwe mototarere motosire egere torusi mama aria engendu tomoreteka nari toranyora omorembe nainche ase amarieta Pauline Kerubo anonka oyo osirete mama kulingana buna mwaigure mama obeire kagochandekana oborwaire bwa enkoro twabeire tokomoshughulikera twaonirikere egento tobwati motu tobwati magega ase eng'encho twetiganire korigia chibesa tomobweneri korende yaikire bono twaikeirwe omoerio nare gosaba abaraya buna twatebiwa abaraya baito buna twaigure mogokonya abanto bande twasabire ase enkoro ya ogwancha Nyasaye abakune naintwe mototarere motosire egere torusi mama aria engendu tomoreteka nari toranyora omorembe ase chingoro chiaito arora omong'ina chiembe omong'ina Teresa muna arwarete naende nkwariete eira ng'ango ochore koranche twakwariganirie tobwate okoboko Rogers Moturi naye na omwana oito ogamba onyokorume omoyo onyokorume osirete koranche twakoboririe oicho tobwate okoboko erinde torore muna ng'aintu togokonyeka nanye morara PM koranche naye twakoboririe ochicho tobwate okoboko rinde naintu ntoroche gochibosinko na kobwati tore Nyasaye natokonye Ben Mumanyi no omonto otomanyete buya aiga nonye naye nomanyete no oboiri bwao igoro tore omong'ina oyo osirete mosubati omino koranche oicho tobwate okoboko naintu nabo tokorora buya Nyasaye natosesenie emiri nyagara mariberera aye no omwana ominto nomanyete korumagega naintu muna twakorire ensemo yokobwatisia abanto baminto kende gionsi keri konyara koranche naintu twakoboririe ochicho tobwatisie oyo ominto arama kwara akonyire abanto omogaka naintu rero tobwate okoboko ntoganeti ogokonywa okwo koranche naintu twakoboririe oicho tobwatisie iga twaboririe ase amabere amange mono nogwancha kwa igoro mono Nyasaye abaseseni abakune chinkoro chiaino moche mobwate omogaka Peter Mokaya okoboko korusika nere gose nagwene enkoro aganye naende aya akari motu abana baye batwarire riberera ase chinkoro ime mono koranche twababoririe moche ase enchera ya ogwancha Nyasaye abasesenie kamore enchera gocha gokonya omochando oyo iga mbuya mono moseseniwe ona into chenjani mbuya mono inche marieta nengeri kupita Mokaya Nyanchoka nobwone oyo osirete no omong'ina one obeire korwara amatuko noyo oyo ominto aberesa korwa omwaka ori gocha orabere korwara one korwara kwaye gwachete gosa akororekana gochakera omotinyo gatano twaete komanya naki okorwara kwaye kore ekiagera konyete konya komogweria ebinto otamanyeti akacha kwenda gokora surgery komaene nasinyirwe egento ngokora timbwati enchera ende yonsi chibesa twabere tokorigia twaonirie ebinto omochi twakore bono totigarete igo gocha koenia omong'ina oria one iga nainche ntwara oboremu na abana baye batwara oboremu mama mwabochire nekere morambwate okoboko naende nankobasarora eki moranche enkonye yakomenda kenda mang'ana yare buya ona mukaigora